Su libereddu a sa sarda solutzione de sos esertzìtzios naschet ocannu pro acumpagnare s'editzione noa de sa Grammàtica a sa sarda, materiales linguìsticos e chistiones didàticas. Sa grammàtica est divisa in unidades chi tocant diversos temas e pro ogni unidade amus puru sos esertzìtzios. Sa novidade est chi in su libereddu amus sas solutziones. Amus detzisu de fàghere custu esertzitziàriu ca nos semus abbistos in sos cursos nostros chi sos dischentes aiant netzessidade de un'istrumentu pro poder tribagliare puru a sos solos sentza bisonzu de s'agiudu de sa mastra. Duncas chie impreat s'esertzitziàriu podet imparare puru dae sos isbaglios chi faghet. Sa grammàtica e s'esertzitziàriu sunt pensados pro chie cheret imparare a faeddare e iscrìere sa limba sarda, ca a intro no b'agatamus solu règulas grammaticales e esertzìtzios de grammàtica, ma b'at puru esertzìtzios de lèssicu, modos de nàrrere e contos pro dare un'agiudu mannu a chie l'impreat. Si cherimus descrìere su libereddu cun tres paràulas podimus nàrrere chi est cumpletu, fàtzile de impreare e netzessàriu. Como bos fatto a bìdere comente impreare s'esertzitziàriu. Pone su verbu intre parèntesi a su presente indicativu comente in s'esèmpiu, Giuanna, amus s'infinidu de andare e lu pronimus a su presente andat a mare e gai devimus sighire nois e amus isse, su verbu infinidu est dèvere nàrrere sa veridade e tando isse, terza pessone singulare, devet e iscriimus devet. Leamus s'esercitziàriu e chircamus s'esercìtziu deghe a pàgina barantatres, pròpiu inoghe, tantu, e controllamus si amus fatu giustu. Sa prima devet, sa segunda impreat e sa de tres iscriet e duncas amus fatu s'esercìtziu bene.